Membru PNTL sei reforsa tan seguransa iha munisípiu 13, la inklui RAEOA. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa hateten, membru PNTL iha nasionál sei reforsa tan seguransa iha munisípiu 13, atu asegura kampaña no eleisaun parlamentár tinan ne'e, maibé RAEOA membru polísia sei la aumenta. Sira rua ne'e ema esperiénsia, ne'ebé mai husi área operasaun, área administrasaun. Ne'ebé oinsá ita atu jere rekursu atuál ne'ebé iha, para atu bele asegura atividade sira kampaña eleisaun ne'e. Ita iha, kuandu ita ko'alia risku, ita ko'alia buat barak. Asesu ba sentru votasaun ne'e mós di'ak ka la di'ak, risku ka la risku, ida-ne'e. Depois asuntu sira seluk, ne'e ka? Ne'e, mas ita iha ona dadus, i sira hatene dala ida tan, ita iha ona dadus katak ne'ebé mak risku, agora se atu dehan, i ne'ebé mak presiza aumenta membrus, só ita la presiza aumenta ne'e mak Oekusi ka RAEOA de'it. Munisípiu sira seluk ne'e, ita sei apoiu nafatin, tantu husi komandu jerál, tantu mós husi unidade sira para bele reforsa iha munisípiu sira seluk. Daudaun ne'e, instituisaun PNTL iha membru polísia hamutuk 4197, ne'ebé sei asegura atividade kampaña no eleisaun parlamentár tinan 2023. João Carlos Marito da Costa, GMN.